morning, Zomi nu le pa, u le naute, dam ciat hiam aw? Zogam, Kawlzang le Zangkong ahi zong leikiu liam Zomi nu le pa, u le nau khempeuh tungah cidamna le nopsakna, gualzawhna le daupaina thupha teng tung ta hen aw. Topa min tawh America gam laizang panin ah thupha hong puakin hong nohse tung hi. Tu laitakin ah hih America ah March kha bei hun hong hi ta in ah, spring hun hong hi ta in ah, sawt lo in ah America i neih det ahi Masa bawlung pawi khat veivei tournament pen Myanmar World Cup USA ci-in ah i neih pen tu-in ah sawt lo hong tung ding ta ei. Tua hi-in ah tuni in ah tua lam tawh kisai in ah gen ding i hih manin ah, nu le pa, u le naute in hoihtak na na ngaihsiamsak ding uh lunggulh ing ei. Hi-in ah hih Myanmar World Cup tawh kisai pen tu laitakin ah i makaipi a khat a i neih ahi hiah, Pa Tuang Job Tuang, eite tawh hong khawm thei manin lungdam hang in ah. Hen, Pa Tuang, i dam hiam aw? Pa Tuang pen pawlpi ah zong upa banah tun hih Masa lam maw, bawlung lamah zong makaipi a nei hi in ah, amah zong a hun neih loh kawmkal ah hanciam in a sum kipia hi lo, volunteer nasepna tawh hong kipei hong diang ahih man nuam mahmah hang in ah, tuni in ah hih issue hong om thei ahih manin lungdam mahmah ing ei. Tua hi leh Pa Tuang, tu laitakin ah hih Masa bawlung tawh kisai in ah koici ciang kitung a, i pawi pen cik ciang ding a leh? I pawi pen hong tung ding Memorial Weekend hi ding hi. In ah a ni in ci lehang May 2022, May 29, 28, 29, 30 maw, May 28, 29, 30. Ni thum sung ding hi maw? Sani maw? He, Sani ni pan kipan ding. May 28, Sani ni, 29 Nipi ni, 30. Monday Memorial Day ni tawh kituak in ah, Memorial Day ni, Monday ni in ah a man ding final tawh. I pawi a man dingin geelna nei hang in ah. Tua hi leh Pa Tuang, khawl deuh. Tua ahih leh hih pen tun a bangzah veina ding ei ta? Tua pen Myanmar World Cup tu tungah tu kum tawh pen a kum 12na hi in ah, a pawi pen a 11 veina ding hi. 11 veina maw? Bang hang hiam cih leh nungkum 21 kum ah i Covid hangin ah kum khat. 20 kum in ah Covid hangin ah kum khat kiskip ahih manin ah, tua hangin ah kum 12na hi a, ahi zong a pawi in ah, pawipi in 11 vei kham nading ahi ei sia. Kum khat a kinei lo suak hi ven maw? Tua ahih leh ningkum a i sepna tawh kisai leh bangci dan na mu a leh lungkimhuai na sa, ngaihsut bang kisem thei na sa hia? Nungkum a pen Pasian thupha tawh ummawh sangin ah, mihing lam pan i hanciamna sangin ah, Pasian hong ompihna in ah nakpi takin kigualzo, i lamet ngam loh zah dong Pasian hong ompih in, tampi tak state tuamtuam pan zong kipai in ah, ummawh sangin kilawhcing zaw thamtham mate, i lametna sang a beisa, tuma kum li kum nga lai a bawlte khawng tawh tuatna in pen nungkum pen a kilawhcing pen kum ci leng kikhial lo dingin um ing. Tua hi leh team bangzah lian pha in ningkum bang pen? Nungkum pen a hong team hong pia taktak pen team 22 val bang hi in ah, 23 kim in ah, deposit hong pia. Ahi zongin a hun ciangin ah vai tuamtuam le mawtaw kawm lem lohna tawh team khat hong khawl in ah, tua ciangin ah lamkal ah a tua ni mah in ah, Friday ni hong pai ni uh ciangin ah lamkal ah mawtaw khat hong tung zo lo, accident kha uh cih za ahih manin ah, tua hangin team khat team nih in hong cancel suk ciangin ah team 20 phial bangmah a kimawl thei hong suak hi nungkum maw. Tua hi leh Pa Tuang, numei team tong tua hi leh team 20 le team guk hi in ah, volleyball zong om in ah, nungkum pen ka theih, ka khelh kei leh a nopci pen hi ding maw, volleyball zong pasal om, bawlung zong numei om in ah, team guk bang hi in ah, nopci tak in ah, numei pasal Olympic sen phial a ci mai ni mate, i neih ngei loh, numei ahi zongin pasal ahi zong volleyball, bawlung ahi zong om kim thei le lawhcing takin ah i pawipi kham thei manin ah, ummawh sangin kilawhcing zaw mahmah hi cih tua ken mu phapha ing ei sia. Tua hi leh numeite pen team guk ci nei a? He, team guk hi. Aw, team guk pen numeite a bang kua hi a khatna ngah, a min a kitheihna? He, amau Anonymous ci in ah Texas lam pan hi in ah. He, Dreamer cih dan. He, Dreamer te zong nungkum sawn hi in ah, he, cih bang in ah hi in ah, i sanggam ka inn lamte, i Christian pihte, i Pasian thuppihte tawh zong meitai a phoih theihna hi in ah, nungak note bang tua lam bang pan i ka inn lamte lam pan hong hat zaw in ah, lungdam huai le meitai a kibawl thei mate, khat le khat zong kifellowship na, a diakdiakin nungakte bang amau a ka inn sit zong hi tuan lo in hih ei mi Zomi sunga nungak no bawlung ukte khawng tawh zong hong kiteamwork thei uh in ah hong suikhawm thei uh maw, kifellowship na khang mahmah hi ci-in ah mu ing ei. Tua hi leh tua Volleyball zong om ci nei a. He, volleyball zong om. Team bangzah pha le volleyball bang? Nungkum pen volleyball team li kim khawng hi he. Aw. Tua le tua bel hih Tulsa teng mah pan hi deuh. He, Tulsa teng mah pan hi inah, nungkum a pen khatvei volleyball i helcilna hi inah, Pasian thupha tawh ong mian mahmah suak, kigualzo mahmah maw, he, kilawhcing mahmah hi volleyball zong maw. Amen. Nuam takin ah a team vek un ah bawl thei manin ah, kimawl kim thei uh, nuamsa mahmah uh volleyball ten zong maw. Amen, amen. Inah, volleyball gen ih manin tukum bang pen bawlung deih takah i cawng, bawlung deih takin ah mipi focus i gen laitakin ah hong dawp masa penpen volleyball te hi citciat hi. Volleyball kigen kha het nai lo napi inah, cawng ia suapa nai lo napi in ah, hiang hong dawp masa penpen volleyball team nih bang dawp khin hi mate. Oh, tuma kha khat lai pekin ah volleyball hong om kik ding hiam hong ci inah, cih bang hi inah, a uk ci mai ni, kimawl lam a ka sa sport lam uk limlim ta dingin zong thupi inah, tua ciangin khat le khat ki-fellowship na manin volleyball te bang inah tukum hong dong masa bilbel manin ah volleyball zong om zo kha leh lunggulh sak hang maw. In ken ka dawnna bel volleyball zong om lo ding ci hi kei inah, bawlung ka cawng ia phot uh in volleyball zong hong kaikhawm khawm nung inah team thum, team li pan a tungsiai le bel hong bawlsak nung ka ci hi. He, tua team li pan a tungsiai le kingaihsutpih ding ci dan maw? Kingaihsutpih ding. Tua kei le team khat, team nih le kibuaipih tak lo manin ah team thum, team li pan a tungsiah bang le hong buaipih ding hi ung, vaihawmsak ding hi ung cihna tawh na na dawng phot ding ei sia. Lungdam huai. Tua hi leh ningkum a i bawlung suite sung pan a gamla pan a hong pai pen bang team teng a le, a deuhdeuh inah a pualam pan ci he, a pualam pan state dang pan Texas pan hi leh Dai cih bang inah sanggam Dai gam lam i cih no, nitum lam na pan maw he. Chinpi ne nitumna lam pan inah, Mindat lam pan inah amau khua tuamtuam ci mi, nitumna lam teng kigawm, tawngpai lam teng kigawm uh inah Dai cih a min puasak uh inah Falam, Khalkha zong khat le nih pai inah, tuate zong Texas pan inah ki-fellowship na in hong pai cih bang hi inah, tua lo Minnesota lam pan inah ka innte team nih, team thum bang mate. Tua pan New York pan inah zong, DC pan in zong hong pai inah, nopci mahmah Sizang team cih khawng mate, sanggamte khawng pai inah, New York dawn pek pan, Minnesota pan cih khawng pan in zong kipai hi inah, tua lo a mimal in bawlung sui a hong pai bel a team a amau kigawm, United States sungah kigawm uh hi inah, California nangawn pan vanleng tuang a hong pai zong om, a siam khat le nih maw. Florida pan hong pai na. He, Florida pan zong pai. A mimal a hong pai le. He, a mimal a hong pai inah bawlung sui ding. Hi, ken tari keu ke khangno team cih dan khawng mate, ka innte bang hi leh amau zong tua dan mah a siam teng kigawm tua cih bang hi inah, USA state 50 a cing kei zong state 40 bang pan inah khangno bawlung uk teng Kawlgam mi teng kigawm tua na hi hi. Hi pen. Lungdam huai mate. Ci leng pine 40 val pan bang bel hiam tang ding dan hi maw. Ding hi. Tua hi ciang a pine i cih mawk pen lian mahmah inah, en Kawlgam a pine i cih ciang Kawlgam sung mah i et ciang a en a zai mah i tuan tua zah sawm bang a lian zaw hi ven maw i gam pen. Tua hi leh ningkum a khatnate pen kua hi ta? Tuate pen tua Young Star i cihte hi inah, sanggam ka innte hi inah, he, amau Minnesota lam pan a hong pai uh hi. A nihna pen bang ci ta? A nihna pen tua Suanghoih, Suanghoih FC, he, Suanghoih FC te hi inah, cih bangin tua dan inah hong paisuk in tua khit ciang ka innte mah hong hi inah, cih bang hi inah sanggamte tua dan vive hi inah. Kimel theihna zong tam inah hih bang ki-fellowship na sungah nuamsa hang maw. Tua ahih manin a kum sima hanciam tak le Pasian thupha tawh Pasian hong piakna gam nuamah nuamtakin Kawlgam mi teng i biak Pasian zong mangngilh lo ding, ei zong khat le khat i cisa kimangngilh lo dinga, kimel theih nadinga, ki-fellowship nadinga i vai awm ahih maninah, a kuakua in zong mimal kim state tuamtuam panin nong hanciam nadingun Jesu min tawh zong hong zawn lai hi ung ei. Tua hi leh ningkum a bel kum 10 cinna i neih hinah, a cikmah i neih ngei loh maw, special deuh khat ah i bawl hi ven maw. Tua i special deuhna teng pen tawm khat nong gen thei dia? Aw, hong gen thei mah ning ei sia. Nungkum a pen 2021 a pen special deuh a i bawl pen Myanmar World Cup i dinkhiat zawh pen kum 10 a cinna, kum 11 hinah, a hiang a pawipi kham ding a 10 veina ahih maninah 10,000 kipia ding hi a lamdang deuh inah, a kum 10 cinna pen 10,000 champion prize hong kipia ding hi ci-in a kicawng ia hinah, i gen bangmah in kipia inah zong nuamtak kigualzo hi in. Kum 10 cinna hi hanga 10,000 kipia hinah, 10,000 pana paito suak ding cih zong hi tuan lo inah, nungkum a pen a special deuh a kum 10 cinna pawipi kham theih nadinga 10,000 kipia hi inah, Wendy zong pen tua lai-in tam kila lo. Inah 700 bek hi inah, deposit tawh 800, deposit 100 tawh kigawmin 800 bek hi inah, cih bangin tua dan a beisa kuma kihi inah, tu kum pan pen a thakin ahi zongin pongman nung ai khatin zong bel gelna nei hang. Aw, tua hileh tu kum pen dena na cih mah banginah May kha 28, 29, 30 hi ven maw? Inah, tua ciang a dinga admission cina. Admission fee. Tun khensatna i nei hia leh? Admission fee pen a beisa hun inah tu mah kha khat lai-a hih lai mun san mah pan Good Morning pan kong cawng ngeu pen lutman 1000 hi ding, deposit 200 hi ding inah champion prize zong 10000 hi dingin bel hong cawng ngiat khin mah ung. Ahi zonginah, player a tamzaw, bawlung sui ding a tamzaw in hong request in hong ngetna uh tawh kidungzui inah, lutman admission fee tam lua mahmah ahih maninah hehpihna tawh hong khiam lai le uh cin kimawl nuam vive ka hih manun ci ahih maninah team a tamzaw, player a tamzaw in hong request na uh tawh kizui inah tu kum pen a beisa kha khat lai-a hih lai-a mun san Good Morning pan kong cawng ngiau 1000 pen a ki-cancel hi. Player te hong ngetna tawh kizui inah ki-cancel ahi cih tua hong theisak ung. Tua ahih maninah tu inah a thak inah player te hong ngetna tawh kizui in team khat pen admission fee lutman dollar 500 bek hi dinga, deposit 200 hi ding hi. Tua ahih maninah 700 bek hi a, deposit cih bel a hoih taka na kimawl uh a, quality taka na kimawl nak uh leh no sum mah hi inah na ngah kik ding uh hi inah, a lutman admission fee pen 500 bek team khat in kiging ding hi lel uh cina. Tua ahih manin a sui nuam khempeuh a neu a lian kihel theih nadingin hong kigelsak hi a, player khempeuh nong pa kihel theih nading unah 1000 panin dollar 500 ah player te nong ngetna uh tawh kizui inah a lang hong khepsak suk hi ung. Cih tua hong pulak ing ei. Tua hileh, tua dan dungzui in zong a prize zong a piang lem kha ding ahi ve maw? He, amah nungkuma pen 10000 i cih pen kum 10 cinna, Myanmar World Cup kum 10 cinna a pawipi khamna 10000 kipia hi inah, tukum hitaleh a beisa kum kua sunga pen 3000, 4000, 5000 cih dan a kipat cil lai bang hileh kei zong kihel nai lo, tua lai-in 400, 500 pan champion prize a pai toto maw, 800 cih dan, 1000, 2000 hi inah, tukum pen player te nong ngetna uh tawh kizui in admission fee 500 ahih maninah, champion prize zong pen tawm khat, i income tawh kizui in mate a ki balance thei dingin no i nong wenziu tawh ki balance thei ding zong na ngaihsun ung inah, a tawm penpen 5000 pan hong pia ding unga, team i tam le zong 6000, 7000, 8000 zong hong hi toto, 10000 kim zong tung kha thei mai maw. Inah ahi zong inah 5000 bel a tawm pen hong pia ding hi ung cih tua hong theisak ung maw. Tua hileh, hih team te i sante a tawm pen tua zah sang ding cih khawng a om hia? He, team pen tukum ahih theih leh kum dang a danin sang miaimuai nawn lo ding inah, a team hong tam pian luat leuleu ciang inah i nasep kizo pha loin tua hun ciang ko a dingin zong van gikpi hong hi thei. No zong nuamtaka na kimawl theih nading un leh hoihtaka quality taka i kimawl theih nading inah tukum pen team 10 le team guk bek na san sawm hi ung. Tua hileh hih team 10 le team guk sang ding ci leng a peuhmah in phitmutte cina. He, referee te. Tuate pen, hih a license neite mah kawm ding dan a kingaihsun ahi na le. He, referee te pen hih USA gam license neite mah a kawm dingin a kivaihawm laitak hi. Ningkum zong tua mah hi a le koi. He, nungkum pen team tam pian ahih maninah a vekpi na hih lo hang bel a professional sitset, USA state level a tum li le hih a miuh tuamtuam khuano cini USA gam sung mah a tum, Oklahoma sung khawng a tum li bang mah tawh giat bang hi inah, a dangte bel, bawlung uk zaw deuh teng a kizawn cih bang hi inah, hi in. Ahi thei le tukum bel he professional mah maw, phit tum siam mah, referee te kawm ding inah tu laitak ka hanciam laitak uh hi. Amen, amen. Tua hileh, hih pen, dena bawlung team 16 bang hileh cih dan hi ven maw? Tuate pen nauhsong matpongten theih nading pen ni bang ni ei a cih dan om hia? Bawlungte pen team list pen, deadline pen April 30 ni mah hi ding hi, a dang khempeuh bel kibang pian mah in te maw, beisa hun a i zat dan mah hi in cinah, a kilamdang lo lo dingin na buai luat lo dingin, player ten a beisa hun a bang hun a pia bang tan cih dan mah inah April 30 ni mah hi ding, tua khit cianginah May i sawk ding pen, May kal nihna mah hi ding maw? Tua le hua grace period cih khat omsak hi lo hia, tua pen mah kibang to lai maw? He, a dang teng bel kibang to hi sia. Aw, tua 30 ni khit cianga matpongten ahih pante tawngphat tam to cih khat hi lo hia? He, matpongten ci. April 30 ni khit a a ut tentan team om leh team 16 ka ngah nai kei zenzen uh leh tua hun ciangin ah deposit 200 a val maw, 700 wenji tawh lut thei ding. Tua pen bang ni a na hong song hi ding? April 30 ni khit a lutte 500 tawh admission fee nawn lo ding. April 30 ni ma lut khempeuh 500 tawh nuamtaka lut thei. April 30 ni khit ahih leh 700 hi ding in ah, tua zong pen May kha kal nihna ciang bek kinga ding. May kha kal nihna zawh ngah nawn lo ding. May kha 15 ni. May kha 15 ni ciang bek kinga ding. Na hong song hi ve. Tua ni a zing ciang May a kisawk ding hi ta ahih ciangah, tua kal nih khit ciang May a kisawk ding hi ta ahih ciangah, kuamah kisang zo nawn lo ding hi cih zong kitheisak hi hang. Tua ahih leh tua i bawlung pen a tual pen koi bang dan ding cih kipsak nam na hia? A tual pen a beisa un ah i kimawlna mah hi. Zing pen tu laitak i vaihawm laitak hi in ah Topan lemasak le hong ngahsak lai ding a tua mun ah kimawl ding hang a, ahi zongin ah a gel lian laitak hi in ah tu laitak ka connection kawi khat laitak hi in ah Mania pa tawh ka kiho laitak hi in zan ni tiang a phi ngah kik nai keng in ah Topan lemasakna penpen hong hi ding in ah ei deihna i ngah theih ding le bel zing deih maw, ahi zongin Topan hoih penpen hong puak ding hi cih tua hong zasak ing in ah kuan pen a kician lian ngah nai lo, confirm lian om nai lo maw, en kak kawikawi ung cih tua hong pulak ing ei. Tua ahih leh tua i kimawl nading tawh kisai bang, gentehna ah koikoi a i sui zong a bel bawlung kisui ding hi phot ahih ta maw. Tua bawlung suih nading a leh nek le dawn vai tawh kisai koi bang dan om ahia le? Nek le dawn vai tawh kisai in a beisa hun a te dan mah hi ding in ah nungkum in pen sai khat 400 a kila hi in ah tukum pen van man khatna tawh kizui in tua ciang nin bung mahmah i dampi zong na khang in ah nidang a 350 khong kikawm tun 500, 550 bang hi in ah tua tawh kizui in sai khat 450 hi ding in ah sai pen hehpihna tawh hong kipawl kei un. A neu le zong a neu na zui in gen un la, a gol le a gol na zui in gen zo un la, buk khat sungah ong na nih le thum na om uh leh hoih lo ding, na veng na pamte uh ding zong hoih lo ding ahih manin ah tua danin kikhem, muhtangpi in kikhem lo ding in ah hoih takin kigen zo ni cih tua hong pulak nuam ing in hong thum ing in ah sai khat 450 hi ding in ah sai zong 10 ciang khawng bek kisang zo ding ahih manin ah min sei in hong piak mengmeng nading un ah hong hih lai mun zan pan hong zasak ing in ah April 30 ni ciang bek mah kisang ding sai zong maw. Tua ahih leh tua pen kua kiang kisak, nang kiang maw, kua kiang? He, phone number pen kei kiang zong hi in ah kei phone number pen 918-557-5227 hi in ah 9185575227. Job Tuang maw? Ka min Job Tuang hi in ah tua khit ciangin ah Sia Khup, Sia Khup i cih pen Sport Khup maw, Do Khup pen ah 918-497-9785, 9184979785 hi in ah Sia Khup kiangah zong bawlung vai zong hi masa pawipi vai ding tawh a kisai khempeuh kidong thei cih tua hong pulak nuam ing. Tua ahih leh Pa Deih Thang amah a tavuan a nei om hia tua vai ah? Pa Deih Thang zong hi in ah, Pa Deih Thang zong a hun ciangin ah milui bel Pa Deih Thang a khawl hi tuan lo in ah Pa Deih Thang zong mah hi in maw. Miluite in ah phone number tua nek le dawn lamah Pa Deih Thang nang hi deuh di ve cin maw. He. Pa Deih Thang a miluite a contact nuamte a dingin 918-812-516 bem, 918-812-516 bem maw. In ah Pa Deih Thang kiangah zong ki-contact thei hi cih tua hong pulak nuam ing ei. Tua ahih leh tua bawlung team te in ah online pan ah hong pia thei di ven maw, amau zong a sum pen pawl masa hi ven maw. mcc.com give a cihna ah masa fund selection ah masa hi leh tua takah zong kipia thei ding hi cih mah tawh. Tua lo amau hong koici khak ding sum khakna pen? Sum khakna pen tua siapa gen mah bangin ah mcctulsa.com sungah na lut leu cin website tua sung pan zong sumpi piakna, sawm a khat piakna ci om in ah tua mun ah give a ci om in ah mun ah na pia leu cin na min uh tawh, na team min uh tawh na na at leu cin a nuai ah message le comment ah na ding om in cin tua tengah no i piakna tawh kizui in ah na na at leu cin kipia thei hi. Tua ahih kei leh dena ka gen kei phone number ahi zongin, Sia Khup ahi zongin, Pa Deih Thang a te ah zong Zelle tawh zong kipia thei hi cih tua hong pulak nuam ing. Facebook pan hong pia nuamte zong kingah hi cih tua. Online khempeuh panin maw piak theihna no i lam panin a lemna bangbangin ah hong contact un la, hong hopih un cih tua Jesu hih lai mun sang pan hong zasak ing ei. Tua leh Pa Tuang tua i nasepna tawh kisai leh, phuanpuai ni ciang bang hun lian a phuan ding cih khat i Phuanpuai pen, zing kimawl pen zingsang May 28 ni zingsang nai 8 a, first game kipan ding hi maw. Nai 7 a citet ding, ready ding, nai 8 a kimawlna om ding a, nai 2 sung, nai 10 pan 11, zingsang nai 10 pan 11 pen nai 1 sung phuanpuai bawlna om ding hi cih tua hong pulak nuam ing. Hi mai ve maw. He, nai 1 sung phuanpuai bawlna om ding. Phuanpuai ma a game thum game li bang kimawl man ding hi hang maw. Hi mai in tua hi leh, Pa Tuang hih vai tawh kisai i mipite na lungsim sungah na zaksak nop deuh a om lai hia? Na gen na vaikhak nop om hiam? Hih tawh kisai vai a tel loten ka phone number 9185575227, 9185575227, Job Tuang ah zong a cheng mazui in ah hong set thei hi uh teh. Phone ka let man kei leh nasem hi mawk hi manin ah voice message zongin text message zong na na koih un. Nai 20 le nai 4 sungin ah hong set kik hamtang ding hing cih hih lai mun sang pan hong zasak ing. In ah note tawh ma pangkhawmin Myanmar World Cup i sepkhopna, pawi i khamkhopna kum 10 le kum 2 hong cinna hi a, i pawi 11 vei kham nading ahih manin ah i biak Pasian in cidam in ah a kum sim in ah a kimukhawm ding le nuamtakin ah hih Myanmar World Cup te khamto khawm thei dingin thupha hong pia kim ta hen. Lungdam ei. In request lam panin ah kong gen mahmah tawpna, prayer te nong ngetna uh tawh kizui in dollar 1000 hi nawn lo ding a, admission fee dollar 500 hi ding hi. Dollar 500 bek hi ding a, a kimawl nuam khempeuh na kimawl zawh nadingun ah dollar 500 bek tawh hong kihsak hi cih tua no ngetna dungzui in hong hisak ka hih manun ah nuamtaka suakta taka nong kimawl kim theih nadingun ah, hih lai mun sang panin ah Masa committee lam panin ah Masa committee teng tangin ah kei kicing lo pen tanu khat hi a ka hih manin tua hong gen hi, ka lawm teng tang hong gensak hi cih tua hong pulak ing ei. Ka lungdam, mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen o. Amen. Tua hi leh, Masa ah matpong ten ding pen ahi masa sa ngah ding cih dan ahi ta ve maw? He, first pay first give cih dan hi na. Minsian le admission fee a pia masa sa pen active hi pahpah uh teh cih tua hong pulak nuam ing in. Volleyball le numei team te pen hong dong nih le thum om ta uh cin in ah tua vai zong hih mun pan hong gen ding in ah, numei team hi ta leh, volleyball team hi ta leh, team thum team li pan a tungsiah na hi uh leh hong bawlsak ding hi ung kong cih mah bangin ah, aw, ci dingin ah team khat bek khawng hi le uh cin kibawl thei lo ding ahih manin ah, minsian hong let khan nungin ah bawlsak dingin, ahi zongin ah team li bang na phak uh leh bek no a volleyball ahi zongin numei ta ahi zong om thei bek ding a, ahi zongin team khat ciang bek bang, team nih bek khawng hi leh hong kihsak zo lo ding hi cih tua hih lai mun sang pan ah, hong theisak le hong thum nuam ing. Lungdam ei le nu le pa u le naute, Topa'n a thupha hong pia ciat ta hen. I bawlung pawi pen ahih leh a diakdiakin Kawlgam pan hi ta leh America om Kawlgam mi, Zomi dong nangawn in ah i khangnote phadeuh ci ni maw, ulian dongin zong i uk pen kimawlna lakah pen bawlung pawi mah hi in ah, tua zong tu-in a nei to suaksuak thei lai ding ahih ciang lungdam huai in ah, a diakdiakin ah America gam sung bangah hih Tulsa khuapi ah ei Zomite i vaihawmna, ei i vaihawmna nengneng tawh US gam bup bawlung pawi a bawl ding suak i hih ciang angtang huai mahmah hi. Tua ahih manin hih bangin i hih ciang zong, a ut khempeuh zong sam a, minam deidan om lo in ah Kawlgam mi pongpong zong ahih nak le kingah hi cih danin, mailam ciang nangawn minam dang nangawnte zong a kihel nading zong lunggulh hi hang maw. Tua ahih manin nu le pa u le naute, tu tungah i pawi pen nopci mahmah ding, khuahun zong hoih dingin thu ngen ciat ni ei. In ah na khempeuh hong lem mahmah nading zong thungetna nei ciat ni in, i ngim pen ahih leh bang bai zong khua le tui khat le khat kitheisak ding mah tawh, u le nau khat le khat kithei ding, khangnote khat le khat kithei ding. Kei bang ka theih sunsun bang khat le nih bang om ahi ve, bawlung pawi hangah nungak tangval kithei in ah a kiteel lawh hih Tulsa bah teng nih le thum bang om ta e mate. Hi mai sia. Tua ahih ciangah i cihnopna, i bawlung pen kei bang tektek bang a sui ngei zong hi keng in, thei keng in, ahi hang tua i bawl manin i khangnote hong kitheih lawh, hong kiteel lawh cihte, Nupa khatpeuh a kiten nading cih khawng zong Pasian in phal kei le zong kiteng thei khol lo maw? Tua hi manin Pasian in phal a a kiten theih nading a zawi ding Topa in i bawlung pawi ang zawisak ahih cianga Topa in hong gelsak zong hi ding hi, thupha hong piak hi ding hi cin ngaihsun i hih manin a kuamah khempeuh hanciam ni inah i khangnote pen bawlung lamah hoihtakin hong hanciam uh le zong sikan zong nei ding maw? Sikan a neih kawmkalah tua exercise zong manman nei uh ahih cianga cianma i zong hoih ding e mate. Tua hi cianga tu laitak bang a kisam mahmah khangnote sungah tua khawng kisam inah tua hi kei le khangno tampi tak game khawng kimawl in an nene mawkin thau gawp cih khawng om e mate. Tua hi cianga i cianma i hong sukha cih danin tua hi ci khangnote mah hoihtak ang pai theih nading lamlak siam peuh leng hih bang kimawlna nengneng tawh zong tampi tak khantohna om ding cih lamen i hih manin tua ang tung ding Myanmar World Cup USA 2022 pen lawp mahmah in dawn hang inah maw? Tua hi ciangin hua hun ciangin ah May kha 28 ni inah hih Tulsa ah a kimukhawm dingin Topan thupha hong pia henla a gamla kuamah khempeuh nong zin uh leh cidam nong zin inah Tulsa kimu ni, kei mahmah tawh zong kimu nuam hang maw? Topan thupha hong pia ta hen cih tua teng khum ni. For the game, for the gospel. Lungdam ei le. Tua ciang ci ni.